19 er lor bann senn MBC. Madam, misie, bonswar. Ou pe swiv nou zournal an kreol morisien. Madam, misie, bonswar. Bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Lapolis nepli kapav aksed a bann done de bann zournalis si finn obtenir sa bann linformasion la dan kad de zot travay. Se enn zizman ki finn rande yer dan enn kes ki ti opoz zournalis Axel Chenet a lapolis. Sezon lapli pou demare biento e ena bann risk inondasion ki pe anonse, kouma dan larivier Latanier dan Vale de Pret, akoz nesesit bann travo drin. Bann lasirans pe pas par enn peryod dir, rezon ena bann rannman ki an bes ek enn inflasion ki pe persiste. Dan MGI dan Moka, finn rann enn omaz a per de la nasion, Sir Seewoosagur Ramgoolam, a lokazion de 125em aniverser de so nesans. Deor, Prezidan Donald Trump finn ariv dan Langleter pou enn vizit de zour. Mersi madam, misie pou fidelite. Lapolis nepli kapav aksed a bann done de bann zournalis si finn obtenir sa bann linformasion la dan kad de zot travay. Se enn zizman ki finn rande yer, enn zizman dan kes ki ti opoz zournalis Axel Chenet a lapolis. Bann ziz finn statie ki drwa o silans li enn drwa fondamantal ek obliz enn zournalis a donn so bann linformasion la, li a lankont de so drwa. Dan Lind, Premie Minis ek so epouz finn kit Lind yer swar apre enn vizit deta 8 zour dan laeropor internasional Indira Gandhi dan Delhi. Minis indien a la Defans, Sanjay Seth, ek Puneet Agrawal, sekreter adwin o minister indien bann zafer etranzer, an prezans o komiser indien a Moris, Anurag Srivastava, finn salie Dokter Navin Ramgoolam ek Veena Ramgoolam avan ki li kit kapital indienn. Premie Minis finn resevwar egalman lavizit JP Nadda, prezidan BJP ek minis lasante ek bien-et de la fami. Dan tit, nou ti pe koz li, se sekter de bann lasirans ki pe travers enn peryod difisil, ena bann rannman an bes, bann inflasion ki pe kontigne, ek osi bann inpak sanzman klimatik ki met bann konpagni fas a bann defi ki de plizanpli lour. Nou pourswiv nou ledision, nou pe koz lor lakoripsion ek blansiman darzan ki enn veritab fleo okel bann pei afrikin Commonwealth anvi atake. Reini sa semenn la dan Moris, zot kont ranfors zot ripost e depi komansman louvertir bann travo ki finn ena yer swar dan Plaine Magnien, Attorney General Gavin Glover finn insiste lor linportans kooperasion rezional, tout an adoptan, li finn osi abord lakreasion prosenn Mauritius National Crime Agency. Nou get bann detay avek Abdel Bolaki. Selon Lenasion Ini, Lafrik pe perdi plis ki 50 miliar dolar tou le lane an rezon de bann fli finansie ilisit. Le 19 pei afrikin manb di Commonwealth, zot partikilierman touse. Le Commonwealth Secretariat finn reini a Moris zot azans antikoripsion pou explor bann lapis de solision. Mauritius, a country that has distinguished itself as a modern state with good governance credentials. The Commonwealth Secretariat understand the importance of capacity building as a critical element in developing human capital in the public service, and particularly in institutions at the forefront of fighting corruption. Dan sa dinamik la, la FCC, Financial Crimes Commission de Maurice, pe met so expertiz o servis de so bann omolog afrikin. This training program is about building both the vision and the action to ensure that our institutions not only resist corruption, but lead the way in shaping a continent rooted in transparency and integrity. Prezantan bann inisiativ gouvernman morisien, Attorney General Gavin Glover pe anonse ki la FCC Act pou abroze ek li pou ranplase par enn nouvel lwa ki pou kre la Mauritius National Crime Agency pou ranforsi lefikasite de lalit. The new agency will be a specialized investigative body with multidisciplinary divisions cutting across financial crime, corruption, organized crime, cybercrime, and serious economic offences. It will not have prosecutorial powers, which will remain with the DPP, but it will be endowed with technical expertise, operational autonomy, and the legislative tools to pursue complex crime networks without fear or favour. Set esanz ki pe ena lie di 15 o 19 septam a Mon Trésor, Plaine Magnien, pe met laksan lor linportans enn leadership for ek integ osin bann institision afin ki konbat se fleo lor le kontinan afrikin. Li finn benefisie de bann 800 000 roupi transfere depi bann kont. Ali Saheb Jagai finn interoz Mohamed Faldin Emrit dan bann biro FCC gramatin. Selon bann anketer, li finn konvenir pou aksepte ki transfer lasom depi kont garson Ashik Jagai, enn transfer dan so kont ki finn fer le 5 septam dernie. Arete pou blansiman darzan, Mohamed Faldin Emrit finn retrouv laliberte kondisionel. Dan tit, nou ti pe dir li dan auditorium Mahatma Gandhi Institute dan Moka, zordi finn rann enn omaz a Per de la Nasion, Sir Seewoosagur Ramgoolam, a lokazion de 125em laniverser de so nesans. Linvite doner a sa seremoni la, Souren Dayal, ki finn retras parkour ek leritaz de sa gran dimoun ki finn mark listwar pei pandan enn expoze. Se enn levennman marke egalman par enn sante ki dedie a Sir Seewoosagur Ramgoolam, konpoze par personel School of Performing Arts, MGI. Ti ena osi enn expozision bann foto an so loner. Nou get bann detay avek Davy Rajkumar. So langazman, so veki, so patriotism finn ilistre dan sa sante la. Enn omaz mizikal o Per de la Nasion, Sir Seewoosagur Ramgoolam. The inequalities and the colonial structure that define life for the vast majority of Mauritians of Indian origin. Me lesansiel de sa evennman la, se enn expoze de Souren Dayal ki finn retras parkour de sa gran tribin la a lokazion 125em aniverser de so nesans. Dernie lektir ki ti fer isi, sete 2014. Depi 2014 pou vinn 2024, 25, ti sinpleman okilte. So linportans, se ki nou bann etidian, bann zenn, pran konsians bann sakrifis ki bann gran dimoun inn fer, e an partikilie le Per de la Nasion, so vizion pou tir pei dan povrete, etabli, met baz solid e inn konstrir pei la. Diversifikasion lekonomi, akse gratwi a bann swin lasante, Sir Seewoosagur Ramgoolam, antan ki Premie Minis alepok, finn inisie bann reform desiziv. Me se sirtou ledikasion gratwit ki finn mark sa zenn zenerasion la. J'étais vraiment touchée parce que j'ai appris beaucoup plus sur Sir Seewoosagur Ramgoolam. J'ai appris comment il s'est battu pour l'éducation gratuite et afin que filles et garçons puissent avoir droit à l'éducation et comme quoi cela a largement contribué à l'égalité des chances à Maurice. Cette conférence était enrichissante. Ce que j'ai pu retenir, c'est qu'avec la patience et la persévérance, nous pouvons tous progresser, peu importe les obstacles. Sir Seewoosagur Ramgoolam, le père de notre nation, est une figure inspirante pour nous les jeunes Mauriciens. Pou Mahatma Gandhi Institute, sa evennman la finn pran enn dimansion partikilie. Premierman, li ti asosie avek la MGI depi tre, tre lontan, hein. Se li ki finn gagn lide pou kree sa linstitision la. E li tre inportan ki nou fer bann zenerasion ki pe vini ek bann zanfan aktiel konn enn tipe listwar. Enn omaz ki finn ponktie par enn remiz de pri a bann gagnan d'enn konkour redaksion lor leritaz du Per de la Nasion ek par enn performans slam an so loner. Sir Seewoosagur Ramgoolam हमनी के बीच, कबो भाई बन के, कबो चाचा बन के, सबके संगे हवन। E touzour pou mark 125em aniverser de la nesans Sir Seewoosagur Ramgoolam, SSR Botanic Garden Trust anons ki zardin botanik SSR dan Pamplemousses pou aksesib gratwitman a bann sitwayin morisien depi le 18 ziska le 24 septam. Pandan sa period la, ena enn expozision dar ki prevwar dan Sato Mon Plaisir ki pou ouver depi 9er ziska 16er. Nou revinn lor sa linformasion ki nou'nn koumans nou zournal, kot nou ti pe dir lapolis nepli kapav aksed a bann done de bann zournalis ki finn obtenir bann linformasion dan kad de zot travay, dan sertin zizman ki finn rande yer dan kes ki opoz zournalis Axel Chenet a lapolis. Bann ziz finn statie ki drwa silans, li enn drwa fondamantal. Nou get bann detay avek Yassine Den Mahmoud. Se enn tournan pou lapres a Moris. Lakour Siprem finn kas enn lord ki ti pe fors zournalis Axel Chenet pou remet limem bann done depi de telefonn ek enn lakle USB ki lapolis ti sezi dan lanket lor zafer Bet 365. Ziz ti fini donn sa lord la, pe som mwa al donn lapolis sa bann detay la. Avek mon avokat Met Yanila Munshiram e mon avoye Francis Hardy e la direksion de la Sentinelle, ebien, nou finn trouve ke se enn tre grann menas pou lademokrasi. Azordi, de ziz vinn donn nou rezon. Zot dir koumsa ki nanye dan set afer pa'nn konvink zot ki lor sa bann device la, ki pena nanye ki tom an deor de mon aktivite de zournalis. Fors enn zournalis pou remet bann done, li exakteman kouma fors li pou seleksionn bann prev kont limem. Bann ziz inn dir ki sa pe viol de prinsip konstitisionel, gard drwa silans ek proteksion kont oto-inkriminasion. Donk, lakour fer enn distinksion ant ki kalite data ki trouv dan enn laparey ou kapav pran ou pa kapav pran. Enn bann data ki finn kree, finn koleksione, finn kontabilize, finn klasifie par le zournalis dan sa ka la, li kapav enn medsin evantielman dan lezot ka. Donk, sa kalite informasion ki trouv dan enn laparey elektronik, sa, ou pa gagn drwa sezi sa bann laparey la. Kifer lakour ariv sa rezonnman la, parski lakour dir ninport ki dimoun ki dan enn prosedir penal, li ena ledrwa res trankil, pa dir nanye. Right to silence ki proteze par lakonstitision. E anmemtan, ena enn lot drwa, ou pa kapav obliz li dir ou bann informasion ki pou inkriminn limem. Si ou pou inkriminn kikenn, lapolis bizin al rod informasion, inkriminn ou. Sa zizman la vinn ranfors proteksion bann sours avek bann garanti konstitisionel. Li osi met anplas enn kad ki lapolis bizin swiv avan gagn akse a bann done de bann zournalis. Dans ce métier, on ne baisse jamais la garde. Sa zizman la pa fourni nou enn pli grann proteksion reel e fizik. Petet dan lespri de lalwa, dan lespri de lakonstitision, wi, on est protégé, me ou finn trouve ki finn arive dan Moustass Leaks. Les conversations des journalistes avec des opposants politiques ont été enregistrées et diffusées. Mo pa krwar ke sela sanz kiksoz dan lexersis, dan le nivo de prekosion ki enn zournalis bizin ena. Me par kont, azordi, nou ena enn ranpar. Seki li sanze, seki li bizin sanze dan konportman bann politisien ek bann polisie. Pou lapolis, zot kone, mintnan ena enn gid ki dir ou pa kapav koumsi across the board, ou nek dan ninport ki lekipman dan posesion enn zournalis oubien enn lot profesionel, ou nek dir, mo nek dir koumsa ki mo bizin sa dan lanket, ou gagn enn ziz an sanm, inn donn enn lord, nek pran lekipman la. La, mintnan ki li prononse dan enn zizman, li ena plis valer, li ena plis pwa. Alor ki pe atann Freedom of Information Act, se zidisier ki pou lemoman pe garanti liberte pou bann zournalis fer zot travay. Nou pe pran direksion Vallée des Prêtres, asterla, an vi prosenn sezon bann gro lapli, ena 200 kilomet larivier ki riske gagn inondasion e ki pe nesesit ki fer bann travay drin. Se bann travay akot pou bizin ena boukou kouraz pou kapav anlev tou seki ena dan sa larivier la, parmi later ek bann lobze ki finn akimile e tousala, e si li pou evit ki ena debordman e ki sa inond bann abitasion ki tou pre. Nou lekip finn al dan enn de bann sit kot bann travo pe koumanse e ki li sitie dan Vale de Pret, pli presizeman dan larivier Latanier. Bann detay avek Dasa Apalasoni. Se bann zimaz pandan gro lapli, larivier Latanier finn deborde dan Vale de Pret. Delo finn rant dan bann lakaz dimoun. Se enn epizod ki repete kan ena gro lapli. Delo la, li desann, li inonde depi dan larivier, la, li desann lor lari, la, li desann, tousala ranpli, ranpli ar delo, mem bann loto ki abitie borde, tousala, delo pran li ale. Ena rant dan lakaz lot kote, koumadir pli afekte ankor. Ti ena enn inondasion, partou ti inonde, lakaz dimoun, delo ti rant partou. Ti bizin al tir dimoun dan lakaz, dimoun ti pe naye. Ofil de bann epizod lapli, sa larivier la finn ansable e li finn perdi so profonder. Bann debri ek bann salte ki finn akimile finn redwir kapasite evakiasion delo. Bann ros ki'nn detase, ki sorti depi bann montagn, ros la desann ansam avek velosite delo ki ena isi la. E li dimini sa kapasite larivier la. Nou dir, kapasite idrolik, li dimini li. Pou redonn so profonder inisial a sa larivier la, bannla finn fer bann travo dragaz. Sa ekskavater la ena kom travay pou tir bann ros ek bann later. Nou dan larivier Latanier, ena enn scope ki nou ena mark pou 8 kilomet. Nou finn netway 7.5 kilomet ladan, res zis 500 met a et konplete. Larivier la, li, se main outlet pou tir delo dan sa rezion la, pou avoy li ver lamer. Si nou pa fer sa, risk ki sa larivier la kapav deborde. Li reperkite partou, li kapav afekte bann lamezon osi. Lerla, nou al fer bann travay desilting. Se bann travay ki nou fer avan sezon de lapli. Nou tir ros, nou tir later, pou, koumadir, nou redonn larivier la so vre kapasite. Dan pei, omwin 200 kilomet larivier nesesit bann travo dragaz avan prosin sezon lapli. Dapre nou rekomandasion, nou sipoze netway li sak lane. Nou ena apepre 130 kilomet larivier ki fini netwaye dan bann plas rezion a risk. Ena enn bon parti kolektivite inn fini fer zot bann desilting. Ena enn parti osi ki pe vini, zis avan sezon lapli, ki pou bizin netwaye. Sa osi, nou fini fer le neseser. 12 kolektivite lokal dan pei pou bizin anviron 290 milion roupi pou fer sa bann travo la, ikonpri netwayaz bann drin. Tou bann instans konserne inn fini koumans mobilize avek sezon lapli ki pe koste. Nou koz lasante aster la, direksion dan New Souillac Hospital, kot finn ena sis pasian ki finn opere depi enn gref lakorne par Dokter Charles Kwan Yu, ki enn spesialis sorti depi Lamerik. Bann pasian ki pe retrouv enn tigit lalimier apre bann lane soufrans. Minis Lasante ek Bienet, Anil Bachoo, finn egalman rankont sa bann sis pasian la. Minis finn salie travay akonpli par sa dokter la e osi lakonpagnman bann lekip lokal, e li finn rapel linportans sa kalite inisiativ la pou amelior kalite lavi bann Morisien. Nouvel deor aster la, prezidan amerikin finn antam enn vizit deta de zour dan Langleter, deziem deplasman ki pou marke par enn deplwaman spektakiler, ena osi enn fast rwayal, boukou ek bann dirizan repiblikin ki kontan, li ena enn seremoni osi militer, enn anpler san presedan ki inplik 1300 manb bann fors arme britanik. Nou retourn dan Moris, nou koz letan aster la. Ena enn kouran der lezerman pertirbe ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la, mi kouver aswar pou vinn parfwa niaz niaz lor lamwatie les lil ek plato santral pou ena enn tigit lapli. Tanperatir minimal pou ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor litoral. Pou fer bo tan demin, tanperatir maksimal pou ant 21 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 29 degre lor lakot. Divan pe soufle sekter est anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul sidwes lor 2 met 50 sorti dan otmer e osi dan bann lagon lwes ek sid. Zot dekonseye. Leta lamer dan bann lagon pou ameliore gradielman demin. Mare pou ot 22 er 53 ek demin 12 er 14. Li pou ba 17 er 40 ek demin demin 5h45, soley pou leve demin 6h02. Medam, mesie, nou finn ariv alafin sa zournal an kreol morisien. Tou lekip realizasion ek mwa, nou remersie ou pou latansion. Bonn sware, nou remark SMBC. Orevwar.